Kon mau rubée laju. Bék brok dak niet awak nyan gulôn. Padit cit tunggu rahsia. Nah, ya? Ha? Ha, jok jih lé. Entik lé nyan baru tamulai lom. Tasambong lom. Ata nyoe nyang paleng peureulée lé. Habéh. Nyoe meuteumé agak-agak 3 juta, 4 juta meuteumé Melayu. Rasa-rasa lôn. Kalon keu entik. Rasa lembab entik. Ha, nyan. Dan lôn tuan kon Ismail Hamka. Ha, Ismail mantong. Nyoe lheueh lôn salah jak, lheueh panitia salah tuléh. Tapi nan kon nan lôn, foto-foto lôn. Nan lôn Ismail mantong. Ismail Hamka nyan kakak leting, abang leting lôn tuan watée dayah Darussalam dilée, beliau sekarang tinggal di Meulaboh. Beliau juga pendakwah. Ha, geuh nyan. Nyoe lheueh jih keuneuk undang, trok nyang laén lheueh kiban. Ha, mungkin nyoe kesilapan mungkin barangkali. Bak YouTube Teungku kamoe kalon Teungku Ismail Hamka nyan droeneuh teubiet. Nyang keu nyan tuléh lé awak nyoe. Lah lôn teupeue cit, sabab tanyoe hana YouTube. Wak nyoe nyang na. Mungkin lagée nyan. Berarti Ismail Hamka nyan na awak laén. Ha, untuk klarifikasi mantong. Manyang ka salah tuléh kiban Teungku, boh peue salah tuléh, meubuet kadang tanyoe kayém salah. Biasa nyan. Hana masalah, hanjeuet keuhai that. Ha. Cuma meunyoe geuteupeue lé Teungku Ismail Hamka, ha, ya. Ha, jeuet lah. Salah tuléh lah. Ha, dah ya. Hanya tamulai jih ibu bapak. Tujuan geutanyoe tapeugot khanuri maulud nyoe hana laén dak jeuet Nabi tanyoe ibu bapak singoh beugeupreh tanyoe. Beugeujok syafaat keupada geutanyoe. Kon nyan tujuan tanyoe? Harapan tanyoe ibu bapak tameuseulaweuet meusileuleu, kemudian tapeugot khanuri maulud, kemudian lheueh nyan taikuti sunnah Rasulullah. Yang tujuan kita tidak lain adak jeuet Nabi singoh di akhirat, nyang hana bantuan laén bak masa dan bak teumpat nyang singoh selain daripada bantuan Nabi, dan kita golongan daripada umat yang dapat bantuan daripada Rasulullah. Nyan tujuan tanyoe ibu bapak. Laén hana, sebab meunoe. Itanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum butuh bantuan daripada Rasulullah ketika sampai kita di akhirat nanti. Meunyoe dub amal-amal tanyoe bang yang kita banggakan sekarang ini untuk amal nyoe singoh mengantarkan kita ke surga Allah, jauh panggang daripada api. Jiôh, dub amal tanyoe ibu bapak, nyoe kon ibu bapak mantong lôn nasi malam nyoe. Meunyoe taandalkan seumayang tanyoe, puasa tanyoe, majelis taklim tanyoe, kemudian beuet tanyoe, peumateri tanyoe, peurunoe gob tanyoe, kemudian amal sunnah yang kita lakukan. Meunyoe dub amal tanyoe ibu bapak jinoe nyoe pribadi lôn tuan peugah bak lôn nasi cit malam nyoe, meunyoe ngon nyoe taharap rahmat dan masuk dengan surga Allah, itu jauh panggang daripada api. Jiôh, surga itu mahal harganya. Tak semudah kita membalik telapak tangan. Bék tapike tanyoe ka tatem seumayang. Ka taduek bak meunasah nyoe tatem seumayang ka teuntée meurumpok syeuruga Allah gohlom teuntée. Tanyoe yakin jak majelis taklim. Kemudian peu ka teuntée tamong syeuruga gohlom teuntée. Maka jih kamoe hana kamoe jak majelis taklim Teungku sabab gohlom teuntée. Kon nyan, jinoe lagée nyoe bang, dub nyang jak majelis taklim gohlom teuntée bisa masuk ke surga Allah, apalagi nyang hana jak. Hana peulumpo ju. Lagée nyan. Sebab tanyoe kadang-kadang lagée nyoe. Keupeue taseumayang? Na teuntée ureuëng seumayang tamong syeuruga? Keupeue tapuasa? Sabab kon puasa tamong lam syeuruga, na teuntée ureuëng puasa tamong lam syeuruga. Dub ureuëng nyang seumayang ngon puasa gohlom teuntée, ma nyang hana? Leubeh lom. Ya kan? Ya. Jadi, jangan kita berbangga hati dengan amal, sesuatu amalan yang kita lakukan. Geuhnyan. Tanyoe singoh di akhirat butuh bantuan daripada Rasulullah. Sejak pertama kita butuh bantuan Nabi nyan pat ibu bapak ketika jasad meninggalkan tubuh tanyoe nyoe. Ketika roh dikumpulkan di padang mahsyar, Inan mula pertama kita butuh bantuan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, meunoe. Meunyoe taandalkan amal ibadah tanyoe nyoe takeuneuk seulamat di padang mahsyar, jiôh. Nyoe keu contoh, nyoe contoh gambaran lôn tuan sampaikan. Nyoe gambaran mantong. Ulama tasawuf menjelaskan bahwa ada tiga amalan yang tidak ada nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Na lhèe boh amalan. Nyang lhèe boh amalan nyoe meunyoe tapuwoe singoh u hadapan Allah keutika lheueh maté, watèe geutimang di ateueh céng, mantong brat sayeuep lalat dibandingkan dengan tiga amalan ini. Lalat, turi awak nyoe lalat, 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 lalat. Lalat. Ha. Kon lalat nyan, sayeuep lalat nyan tacok siblah, tapeuduek ateueh céng siblah teuk. Tapeuduek lhèe boh amalan nyoe di ateueh céng siblah teuk. Mantong brat sayeuep lalat nyoe dibandingkan dengan amal ini nanti di hadapan Allah. Mana amalan itu? Yang pertama, sembahyang yang kosong. Sembahyang yang hampa. Seumayang nyang kosong nyoe nyang toh, Teungku? Lidah tanyoe kakak seumayang. Tuboh tanyoe seumayang rukuk dan sujud. Lidah kita solat membaca daripada rukun-rukun qauli, membaca tasbih, membaca Fatihah, lain sebagainya. Tapi hati tanyoe kakak tidak pernah ikut sembahyang. Sembahyang nyang model lagèe nyoe utang tanyoe glah, namun pahalanya mantong brat sayeuep lalat dibandingkan dengan amal solat itu sendiri. Dan nyoe nyang tapeubuet tiep uroe, abang. Dan ini yang kita kerjakan setiap hari. Inoe taseumayang, até tanyoe ho laén. Ya kan? Até tanyoe ho laén. Allahu Akbar. Gét di. Sang-sang cit kucuk abéh. Malaikat geuteupeue. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ka mulai jak. Nyoe lé ék trok awak nyang keunoe leumo untuk peuhana. Nyoe leumo keuneuk tapeubloe. Nyang hana trok jih enteuk ka janji. Oh, nyan kali peugah ijak, tapi pasti ijak nyan DP kali ijo biu. Nyoe meunyoe ijak enteuk meunyoe ilakèe 13 singoh kujok ju. Wah, ilakèe 12 ju. Boleh tak apa. Pokok jih tanyoe lheueh seumayang leumo ka lagot dua boh. Tuboh seumayang, lidah seumayang, hati tapi tak pernah ikut sembah. Inong-inong laén lom cara. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Até kai meu'en. Nyoe lé kuseumayang, lé kupeumanoe aneuk ju, kemudian lé nyan kupeukeumaih, kemudian lé nyan kurah bajèe dua ron, kemudian kugosok bajèe nyang ka tuwo tabarô, kemudian lé nyan teuk baru kuplah kayèe biôh, nyan kujok umpeuen iték, nyan kujok umpeuen manok, lé nyan teuk baru kumanoe lôn, kumanoe lôn, kuakalon ié blang biôh lé na ié lé hana. Ha, model lagèe nyan. Ya kan? Jadi, meunyoe model nyoe hati tanyoe bang, itu sama artinya solat kita itu hampa adanya. Nyoe sama lôn saksi cit malam nyoe. Bukon lôn kheun keu ibu bapak malam nyoe kon, lôn tiga malam nyoe. Kalau nyoe amalan kita harapkan untuk mendapat surganya Allah, jauh panggang kakak daripada api. Ingat ya. Dak ya? Jadi tanyoe untuk beukhusyuk nyoe kiban Teungku, nyoe lôn ulang-ulang kaji masalah nyoe ibu bapak keupeue, nyang gohlom deungoe beumuphom, nyang ka muphom beumantap lom muphom. Geuh nyan. Jadi cara tanyoe beukhusyuk nyan kiban Teungku, peue dipeugah khusyuk? Khusyuk nyoe bang bahasa Arab. Kalau bahasa tanyoe konsentrasi. Kalau bahasa Aceh, peue bahasa Aceh konsentrasi ya? Pokoknya keu konsentrasi. Lagèe nyan. Hana leukang hati tanyoe dari peue nyang teungoh tabaca. Itu yang konsentrasi. Ya kan? Hudurul qalbi wa sukunud jawarih. Jadi khusyuk nyoe jih na dua. Na khusyuk hati, na khusyuk anggota tuboh. Nyoe lam seumayang lagèe nyan. Kalau nanti lam kitab I'anatut Talibin. Jadi yang pertama khusyuk hati, han leukang hati deungon peue nyang teungoh tabaca. Maka jih khusyuk nyoe ibu bapak droe ban bandum ya, ada beberapa tingkatan. Tanyoe ureuëng syariat hana dianggap khusyuk, tanyoe ureuëng syariat oleh ureuëng tarekat. Orang tarekat tak dianggap khusyuk oleh orang hakikat. Orang hakikat tak dianggap khusyuk oleh ureuëng makrifah. Jadi tanyoe beusesuai ngon keuadaan tanyoe. Bék tanyoe bak makam syariat talakée khusyuk lagée makam hakikat. Hai tem. Meunan. Jadi tanyoe ureuëng syariat teungku ét khusyuk tanyoe ét na. Geuh nyoe kakak. Bék leukang mantong abang peue nyang teungoh tabaca ngon até ka jeuet. Contoh. Allahu Akbar. Babah baca bismillah, até ingat ju alhamdulillah. Babah baca alhamdulillah, até ingat ju Ar-Rahmanir Rahim. Bah keu awai até dibandingkan lidah. Pakon? Supaya bék leuh até tanyoe. Supaya bék leuh. Ingat ju, oh, lôn hana bisa lagée nyan teungku, kiban teungku, apa tron saboh tingkat tu. Nyang toe, yaitu peue nyang ikheun lé lidah nyan diingat lé até. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, waladdallin. Amin, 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 amin. Lagée nyan. Peue nyang ibaca lé lidah, nyan diingat lé até. Kon ikheun lé até, diingat lé até. Oh, nyan kon khusyuk teungku. Meunyoe tapeubandeng ngon khusyuk ureuëng tarekat kon. Cuman tanyoe mantong bak makam syariat, udeb mantong wéh-weuh lam ibadah mantong ulu hala. Kaseb nan bék leuh mantong batin tanyoe deungon sesuatu peue nyang teungoh tabaca. Nyan keuh nyan konsentrasi. Kon meuhayal lam seumayang. Ah, meunan. Bisa muphom, ah? Ilôn ka lheueh lôn ujoe lagée nyan teungku, tapi teungku kon ét Ar-Rahmanir Rahim mantong até lôn inan. Maliki yaumiddin mantong até. Ghairil maghdu atau iyyaka na'budu ka iplueng ho laén teungku, kiban cit meunan jih bang. Até tanyoe nyoe meunyoe untuk khusyuk tak semudah kita membalik telapak tangan, tidak. Iji butuh latihan. Cuman watée iplueng até tanyoe kiban teungku tarek balek. Ar-Rahmanir Rahim, mantong até nan. Maliki yaumiddin, mantong. Iya, ka iplueng u blang. Ijak waktu mula peue hana kadang. Ha, watée iplueng u blang tarek balek. Ho keunan, keunoe. Tapi nyan bék kheun bateue. Nyan lôn kheun lôn bunoe awak nyoe. Bék nanti teungoh seumayang. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki. Nyan, nyan, ho, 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 ho. Bateue seumayang. Dia nyan. Dah ya? Itu cara menenangkan batin. Jadi teungku kan, untuk supaya mudah até tanyoe bék iplueng-plueng ho laén kiban teungku, ada beberapa cara. Pertama, tarek balek até tanyoe puwoe. Kemudian teungoh taseumayang teuingat keu aneuk manok, tarek balek. Teungoh seumayang umpama jih teuingat keu aneuk, tarek balek. Puwoe balek. Jadi até nyoe meunyoe biasa tadidik, talatih lagée nyan ibu bapak, insya Allah dia akan terbiasa. Kalau sudah terbiasa maka bisa. Iji payah paksa, iji khusyuk nyoe ibu bapak ya, konsentrasi nyan hana semudah nyoe balik telapak tangan, tidak. Butuh latihan. Maka malam-malam bék lam seumayang latihan, malam-malam ujoe teh. Enteuk woe inoe keuneuk teungeut Allah. Ah, di tempat, Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Latih-latih até tanyoe bék iplueng. Alhamdulillah. Keu nyoe kon biet-biet seumayang, seumayang pura-pura tanyoe. Teungoh latih até di tempat. Iplueng lé. Ah, ié keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, lagée nyan latih-latih. Iji meunyoe ka biasa talatih, udah tamong lam seumayang ka mangat. Tapi bék teuga-teuga that tabaca, kadang lakoe tanyoe teungeut. Enteuk ka peugah ma, peue kah teumamong kah? Kon teumamong, aku latih. Ya, lagée nyan. Latih. Maka tanyoe ingat maté pun mangat watée taéh. Ina ingat maté. Bék watée teungoh pajoh bakso, hai tem teuingat tanyoe keu maté. Teungoh deuk, teungoh pajoh bakso ingat maté, maté, maté. Hai tem. Teungoh tanyoe kesendirian, sedang kita terduduk terasing dan termenung, ci ingat maté watée nyan. Meunyum. Meunyum. Nyoe teungoh tajak ngon lakoe, teungoh tajak ngon inong, ingat keu maté hana. Hana item, payah, payah. Ha, lagée nyan. Lagi kesendirian, di rumoh, tatarik ju ija panyang beutrok bak ulée, tateugon ngon ujong gaki, kemudian taboh jaroe lagée nyoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lam kubu lôn lagée nyoe, lagée tanom-tanom ureuëng nyoe, ya Allah, kiban keuadaan lôn jinoe." Malaikat ipoh-poh, inan teuingat keu maté. Kadang-kadang kalau até tanyoe timang watée nyan kakak abang, akan berderai air mata kita. Pakon? Nyang saboh masa pasti kita akan sampai ke masa itu. Ha, lagèe nyan. Dah, yang pertama yaitu tapaksa até nyan. Jadi cara Teungku até tanyoe bèk iplueng-plueng nyan kiban Teungku? Pertama, bacaan ayat seumayang jangan terlalu cepat. Nyang pantang bagi tanyoe nyang teungoh tadidik até. Mang gurèe kamoe kancang baca ayat seumayang Teungku. Guru-guru kami nyan teuga geubaca, cepat geubaca ayat seumayang Teungku. Nyan peue hana khusyuk gurèe-gurèe kami nyan? Gurèe-gurèe kamoe peue hana khusyuk? Jeuet kakak, jangan samakan batin kita dengan guru kita. Kadang gurèe tanyoe ka hék bak geulatih. Sebab pakon? Di ketika hati mulai terlatih, maka hati itu lebih cepat 1000 kali dibandingkan dengan babah. Leubeh bagaih até ngon babah. Maka bèk tapeusama tanyoe ngon gurèe tanyoe. Kadang gurèe tanyoe seumayang, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, wa ilaihi turja'un, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Cepat, karena beliau sudah biasa melatihnya. Bèk tapeusama tanyoe. Itanyoe kakak ibu beuseuleuk. Geutanyoe saboh gambaran jih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo siat. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Beulagèe nyan. Bèk Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Seumpwan ahad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan hai tem. Yakin kau dah hai tem. Jadi kiban cit slow biu. Ujoe tes, tes. Iplueng até tarek jih, iplueng até tarek jih. Kemudian yang kedua kakak, supaya abang até tanyoe hana iplueng ho laén, mata tanyoe takalon bak teumpat sujud. Bèk ho laén. Sabab antum nyoe takalon ho laén, peue nyang deuh nyang itamong lam até, ceucak deuh bak bintéh nyang itamong lam até. Teungoh seumayang ah. Alhamdulillah alamin arrahman ka pangéh hoi ku ceucak. Tapi nyan sang ka itimong. Soe keunan nyan? Tanyoe meunyoe ureueng tukang, sidroe tukang, tukang plaster, bèk kalon bak bintéh. Meunyoe takalon bak bintéh, anco plaster gob. Alhamdulillah alamin arrahman, kiban plaster bintéh hangoh-hangoh. Hana pakai rol. Nyan ujong jih nyan. Kalau tanyoe pasang keramik, bèk bak ulèe, bak lueng keramik nyan tapasang. Untuk ujong tanyoe cit ujong. Alhamdulillah alamin arrahmanir rahim. Lok-lok limbu wai pasang keramik. Itanyoe cit lagak ata tanyoe, brok ata gob, cit ka lagèe nyan bang. Nyang masalah ikon lagèe nyan, walaupun nyoe bit lagèe nyan, hati tanyoe bèk teuganggu ketika tanyoe dalam seumayang. Nah, jadi makanya kalau bisa lah bang, kakak ibu tuan ban bandum, bacaan jangan terlalu cepat, kemudian pandangan kita yaitu ketika itu di tempat sujud. Lagèe nyan, bak tempat sujud. Kemudian na khusyuk yang keduanya singkat mantong bapak. Na majlis taklim malam Rabu, malam Sabtu, ngon malam Jumat hadir. Ha? Khusyuk jawareh nyoe toh Teungku, khusyuk jawareh nyoe abang khusyuk anggota tuboh. Makna khusyuk anggota tuboh nyoe kiban? Gerakan tuboh tanyoe lam seuseumayang nyoe sesuai lagèe tuntunan syariat. Allah. Ha nyoe, telapak tangan menghadap ke arah kiblat. Lagèe nyan kan? Ha, lagèe nyoe. Ibu jari sejajar dengan leumik geulinyueng nyoe. Ada riwayat seukuran dada. Tanyoe mazhab Imam Syafi'i nama riwayat lagèe nyoe geupeugah, Allahu Akbar. Lagèe nyan. Bèk takacak-kacak. Bèk nanti. Kon na nyang macam-macam model ureueng. Na nyang model rasa-rasa singoh keuneuk maté. Allah. Allah. Lagèe nyan. Na nyang model sileue dah. Allahu Akbar. Ilôn Teungku meunyoe hana kukacak-kacak, hai tem tamong niet kiban Teungku. Ah, kacak ju, kacak ju, kacak. Bèk sampai gara-gara hanjeuet kacak hana jadi seumayang. Maknanya kacak salah Teungku han. Nyang beutôi toh. Oh, menghadap ke arah kiblat. Allahu Akbar. Tangan kanan menggenggam pergelangan tangan kiri bagi laki-laki. Meunyoe inong peuduek mantong. Pakon agam payah mat, takot meulawan. Meuagam meulawan yi. Lagèe nyan. Kemudian mata keudéh u yup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Lagèe nyan. Nyan cara untuk tanyoe beukhusyuk. Ha, nyoe khusyuk jawareh na ni sama ngon meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini nyan meuratéb kan beda-beda. Nah, mau diangguk-angguk. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, yang lagèe nyan. Nah, yang model, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, yang lagèe nyan. Nah, yang model angguk-angguk. Nah, yang lagèe nyan. Nah, yang model tudok-tudok. Nah, yang lagèe nyan. Jadi, kan macam-macam ji gaya masing-masing. Nyan salah Teungku han. Yang beutôi tu, ceukalon keunoe. Lagèe Ali diajarkan oleh Rasulullah. Ali, ketika lidahmu mengatakan la ilaha, palingkan mukamu ke kanan. Di ketika lidahmu mengatakan illallah, palingkan mukamu ke kiri, tekan ke bawah sedikit. Geuh nyoe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha, geuh nyan. Ilôn Teungku meunyoe hana kusudok-sudok, hana khusyuk, kiban Teungku, ah, sudok ju, sudok ju. Bèk jeuet keu hai that masalahnya. Ha, geuh nyan. Dah ya. Jadi itu cara khusyuk, cara khusyuk. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal yang kosong, sumbayang yang kosong, itu tidak dapat nilai apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berarti tanyoe singoh kakak abang membutuhkan bantuan daripada Rasulullah. Yang kedua, amal yang hana nilai di hadapan Allah singoh di akhirat peue Teungku? Zikir yang kosong. Lidah tanyoe la ilaha illallah, namun hati kita tak pernah ikut berzikir. Ya nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ilôn nyoe na kuah beulangong kutamah bu untuk la ilaha illallah. Ha, meunan. Até ho laén. Ha. Yang keulhèe Teungku teuh, yang keulhèe salawat yang tidak mengharapkan rahmat dan syafaat daripada Rasulullah. Seulaweuet meunan-meunan ju. Hana harap lam batin tanyoe ngon tameuseulaweuet nyoe karena rindu kita kepada Rasulullah untuk menemukan syafaat Nabi di akhirat nanti. Nyoe abang lôn tuan bandum, lhèe boh amalan yang lôn sampaikan bunoe lôn nasi malam nyoe, ini yang sering kita lakukan. Apakah dengan ini harapan kita duduk di surga Allah nantinya? Oh, belum tentu. Belum tentu. Maka jih tanyoe di akhirat singoh ibu bapak butuh bantuan daripada Rasulullah. Yang pertama tanyoe butuh bantuan Nabi, Pak, di ketika nantinya ibu bapak lôn tuan bandum di padang mahsyar. Tapi ingat, geukheun lé Nabi tanyoe, na lhèe boh golongan daripada umat lôn yang tidak akan pernah bertemu saya di akhirat nanti. Ingat, ibu bapak. Nyoe malam nyoe mudah-mudahan tanyoe kon bagian daripada lhèe boh golongan nyoe teuh. Nyoe lhèe boh golongan nyoe malam nyoe tapeugah, abéh nyoe woe tanyoe. Lhèe boh. Mudah-mudahan hana roh tanyoe inan. Jadi, ilôn Teungku tanyoe singoh di akhirat untuk apa bantuan Rasulullah? Geuh nyoe kakak. Yang pertama di padang mahsyar. Sebab Nabi nyoe ibu bapak ya geujok hak lé Allah Taala untuk memberikan syafaat. "Inna a'tainakal kautsar." Sesungguhnya ya Muhammad, kami memberikan kepadamu Kal Kausar. Kal Kausar nyoe kalau tabuka lam tafsir ibu bapak ya, itu ada dua makna. Boleh maknanya itu Kal Kausar nyoe syafaah, tebusan. Boleh maknanya Kal Kausar inoe kulam yang na di dalam surga, kulam Kal Kausar. Jadi kulam Kal Kausar nyoe ibu bapak tuan ban bandum, gayung yang na bak binéh kulam nyan, saboh riwayat, sebanyak bintang yang ada di langit. Dan ngon imon Kal Kausar nyan keu tamanoe singoh, sehingga ahli neraka yang masuk ke surga, teutuléh inoe itqum minan nar, nyang keu ngon imon Kal Kausar nyan gadôh tulisan nyan. Sebab tanyoe lagèe nyoe, bang. Tanyoe umat Nabi Muhammad ban bandum nyoe, mandum tamong syeuruga. Amin. Mandum tamong syeuruga, hana keucuali. Umat Muhammad yang ada iman walau sebiji zarah, tetap tamong dalam sur. Cuman pajan ngon pajan nyan. Trép ngon hana trép. Kadang teuk 2000 thôn ilèe lam nuraka baru teubiet. Kadang 1 juta thôn lam nuraka baru teubiet. Kadang 100.000 thôn lam nuraka baru teubiet. Nyang teubiet teutap teubiet. Tapi na iman. Teubiet. Jadi watèe tateubiet nyang kakak ibu, teutuléh bak keuneng tanyoe inoe itqum minan nar. Meunyoe bahasa tanyoe bekas penghuni neraka. Nyang teutuléh inoe, hai teng gadôh. Adi meunan tatamong dalam syeuruga, bidadari kalon tanyoe. Kadang kon teutanyoe iteukum nyoe. Kheun lé bidadari bak tanyoe teulat dak, bang? Bang piôh bak ngon dia. Piôh, bang? Ge. Nyan bak keuneng peue, bang? Ban takalon bak kaca syurga, bak keuneng teutuléh itqum minan nar, malée tanyoe keu bidadari watée nyan kakak abang tuan ban bandum, talakée balek bak malaikat lam nuraka. Hana nyum sakét lam nuraka karena malée bak bidadari. Sebab malée nyoe leubeh sakét daripada segala-galanya. Malée. Rasa jih kalau tanyoe malée di donya nyoe, bang, leubeh gét maté. Dub nan. Adik, talakée balek. Ibarat tuléh na itqum minan nar. Bidadari abang tetap dia tunggu kedatangan kita. Nyoe ibu-ibu kalau tamong lam syuruga singoh, kalau tamong lam syuruga, walaupun awai awak nyoe ribuan tahun di surga Allah, tetap kalian mesti menunggu kami. Wah, tetap awak nyoe preh. Inan keu leubeh kamoe agam. Awai awak nyoe tamong syuruga. Tetap payah preh kamoe, sebab hana bidadari deh. Nyang na bidadari. Ya kan? Preh kan? Keuneuk bidadari nyang laén teungoh, ho cék macék, trép that macék, nyang keucék ka tungang sampôh gampông nyan. Mayang maté mak hai tem Jumaat maté hai jak ka tapeugah bak jiteulat lagée nyoe tanyoe jih nyang preh. Nyan lepak ipiôh hom. Lam nuraka dia kau seupot-seupot lé malaikat. Ya kan? Tapi ingat, kalau kamoe nyang agam leubeh dilée tamong syuruga, nyan hana kamoe preh awak nyoe teubiet. I kamoe na bidadari. Awak nyoe teubiet-teubiet han bak bék. Inan keu leubeh kamoe biôh. Maka jih kakak, supaya suami kita jangan lama menunggu di akhirat nanti dengan kedatangan suami kita, ajak suami kita taat. Iji ketika lakoe hana taat, tanyoe cit musibah ideh singoh. Ketika lakoe han item seumayang, tanyoe meukarat ideh singoh. Peugah bak lakoe, "Seumayang." Keupeugah ateueh lôn. Nyoe kon masalah ateueh, bèk takupreh ideh singoh. Geuhnyan. Jakeuet bang bayeue. Meu'en judi bèk bang karat lé. Peugah bak lakoe nyoe. Dan di satu sisi yang lain, gura cit meunyoe lakoe tamong nuraka. Gura. Geuhnyoe, meunyoe lakoe tamong lam nuraka, pintoe syeuruga tanyoe inong yub tapak lakoe. Ma meunyoe gobnyan tamong nuraka, kon ngon pintoe dai mé keudeh. Mai tanyoe ho. Kok agak meukarat cit tanyoe? Maka abang-abang, bapak-bapak, kita mesti sadar bang, pakai otak, ada pintu di bawah telapak kita. Jangan sampai tanyoe nyoe tamong lam nuraka ngon pintoe gob tamé keudeh. Maka ipeugah bak lakoe nyoe, "Bang seumayang, bang. Bang solat." Hana utang kah? Lôn hana kuseumayang tamong lam nuraka lôn teungoh. Kah hana kuseumayang tamong nuraka kah? Lôn utang, lôn utang kah, kah utang kah? Hana utang kah, meunyoe kah hana seumayang, hana meudesya lôn. Tapi meunyoe lôn hana seumayang, hana meudesya kah? Nyoe kon masalah meudesya, hana meudesya, bang. Nyoe masalah jinoe pintoe lôn inan. Oh, nyoe bang tamong nuraka, ho lôn, suet pintoe ah. Oke, nyang peugah bak lakoe nyoe, teuk woe inoe nyan susah ilée. Pada keuneuk, hei, peugah keu nyan. Kira jih pintoe syeuruga lé yub tapak na, no. Jadi, mulai teungoh beungoh seumayang, bèk moyang. Hék lôn taat bak Allah Taala, hék lôn taat bak tanyoe, meunyoe pintoe syeuruga na, meunyoe teungoh tamé lam nuraka, ho lôn. Oh ya, ujoe pakat-pakat lagoe na seumayang. Mambiet lagée nyan teungku, han cit. Nah, nyan, ya. Jadi pintu surga kalian itu jaga baik-baik. Kemudian peugah bak lakoe, "Bèk teulat dak lôn preh teungoh lam syeuruga, bang." Ada teuntèe ka tamong syeuruga, meunyoe hana teuntèe hana masalah. Teukeudi teungoh lôn tamong syeuruga, kok hék dak kupreh, bang. Teukeudi hana, sama-sama tanyoe ideh. Teukeudi awai lôn, bang, umpama keuheundak Allah tamong syeuruga, dub padit thon payah lôn preh, bang. Saboh rakaat, bang, tinggai seumayang sama hukuman 70 tahun di akhirat nanti. 1 tahun di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Nyoe kon saboh watée. Meunyoe saboh watée, bang, tinggai seumayang 280 thon. Meunyoe 280 thon, padit thon, bang, payah lôn preh, bang, ideh nyoe teungoh. Bang seumayang, peugah bak lakoe nyoe lagée nyan. Ilôn dah hana-hana kuseumayang, bang, hana payah bang preh lôn teungoh, ilôn kupreh bang lôn teungoh. Bang seumayang, bang, lagée nyan. Seumayang, bang, lagée nyan. Bang seumayang. Ya, seumayang. Peugah bak lakoe nyoe dari mulai meukawen ngon lôn, bah, hantom bancong musala meusigoe awai adak lôn galak. Pakat lakoe, kadang-kadang lakoe nyoe item sadar ngon babah inong. Teungku kamu bulée lidah bak ipeugah, hana item sadar. Meukuboh-kuboh i babah teungku yue seumayang, ha item. Tapi kalau inong sikrek na marit, "Bang, solat, bang. Abang solat, bang." Leumoh até lakoe, "Oh, ikheun ni." Item nyoe. Sebab ureueng sadar hana meusti dari babah teungku. Na nyang dari babah aneuk miet. Na nyang dari kalon bikalon binatang ngon nyan sadar. Sebab hidayah geupeuduek lé Allah Taala hana teuntée bak sidroe-droe ureueng. Ban ikeujak bak jalan, geulubung mipok kaméng lé honda, ikalon meulawan-lawan babah, lam babah iteubiet darah kaméng. Iji idong honda na, "Ya Allah, Tuhan, ku lagée nyoe keu maté, nyoe maté, nyoe maté. Seumayang hana kutem, ya Allah, nyoe binatang. Oh, inoe untuk seumayang nyoe hai, ilôn lagée." Kadang ngon ikalon kaméng maté nyan seumayang. Maka banyak orang yang mendapati musibah sadar dengan musibah itu. Kana? Watée lheueh tsunami dilée, kon ramé that ureueng seumayang? Ramé that. Rasa-rasa jih kon nyang nangka nyoe maté hai tem seumayang, watée lheueh tsunami seumayang. Allah Akbar, ikheun ni. Manyan hana treb iteun. Pakon hana treb iteun? Karena hana jipupuk. Kalau kita pupuk keyakinan bak watée nyan, ibu bapak, insya Allah akan terus menerus. Ci kalon tanyoe bang watée sakét lam ruang UGD keunong operasi. Nyan rasa-rasa tanyoe watée nyan bang beupuléh taseumayang ju. Ci yo tanyoe keu maté. Aku seumayang tu ayo ni operasi nyoe putoh ma urat pruet ni, putoh ma urat-urat laén, maté prih ya Allah. Seumayang keu tanyoe ya Allah, nyoe puléh nyoe teutap ku seumayang, woi nyoe ku seumayang. Seumayang tanyoe. Luhôi dan seumayang tanyoe. Ikan seumayang tabloe nyang barô nyang laga. Iteun lé buleuen nyang tinggai lom. Pakon? Watée sakét teuingat, watée ka puléh tuwoe. Alhamdulillah ka puléh ya Allah, hana payah seumayang lé. Nyoe ka puléh lagée nyoe harapan maté ka kureueng biu. Ai kan? Seubeutôi tanpa kita sadar sakét maté nyan hana peureulée sakét. Dubna ureueng nyang maté hana payah sakét. Sehat-sehat. Jieb kupi ngon tanyoe bak warong. Woe u rumoh. Beungoh singoh ka toe peungumuman. Innalillahi wa, itu keubak lemak pajan meuninggai. Tajak u rumoh. Meunan tatanyong bak inong, "Kak, pajan meuninggai bang, Kak?" "Beuklam ngon lôn jieb kupi bak warong, Kak, pajan meuninggai bang?" "Ih, Kak, meunan Kak tujan pajan meuninggai bang." Beungoh bunoe Kak peugoh bang, Kak ka cukang lagée nyoe. Meuinong ya ada itu jan maté lakoe pajan. Ya kan? Tadi maté nyoe hana peureulée sakét. Allah sembunyikan kematian itu dalam usia, bukan dalam sakit. Meuulang lôn sampaikan dilée pernah lôn peugah. Dubna ureueng sakét kakak lôn ban bandum hana maté-maté. Payah mé bak Zainal Abidin, payah teutah ulée, tinggai buet ulée ideh, woe keudroe gampông Selo nyoe. Nyang buet ulée kan. Itanyoe nyang mantong normal, buet ulée mantong normal, sehat mantong. Ka. Ila angén. Ha, maté. Ya kan? Jadi maté nyoe kon musti bak sakét. Maka kadang-kadang tanyoe nyoe sadar kadang-kadang bang watée sakét, watée musibah sadar tanyoe. Inong rasa seumayang. Nyoe bang meunyoe ka sadar watée lagée nyoe, pupuk salat itu, pupuk. Cara pupuk jih kiban teungku, majlis taklim bék tuwoe tajak. Baca buku nyang le ingat keu maté. Ngon lagée nyan jih. Nyan cara pupuk. Duek ngon teungku, teungku nyoe lagée nyoe lôn, teungku ka mulai kuseumayang, teungku macam tu gajah guda. Kemudian teungku ka meunyoe teukeudi teuka buo lôn teungku seumayang kiban teungku. Inong keu teungku geusurah enteuk. Bang, nyoe ka mulai bang seumayang. Padit uroe ka bang? Padit buleuen bang seumayang ka? Baru lhée uroe lôn peubuet. Pemuda dak mantong. Muda dak aneuk miet seumayang. Nyoe bang singoh saboh masa akan trok masa nyang paleng beuo bak bang untuk bang peubuet seumayang. Dan nyan ujian bagi bang. Nyan peugah lé teungku lagée nyan. Akan sampai masanya abang itu paling malas mengerjakan solat. Dan bak masa nyoe keu bang, bagaimanapun keadaanmu, bagaimanapun posisimu, nyang seumayang watée nyan paksa bék tinggai. Beuo nyan hana trek jih, dua uroe, lhée uroe. Lheueh nyan meunyoe ék talawan nyan, insya Allah seumayang lagée biasa lom lagée nangka nyoe. Kemudian ukeue singoh na itrok beu-o nyang paleng that lom beu-o. Talawan. Insya Allah ibu bapak meunyoe ék talawan nyan, seumayang nyoe akan malakah bak tanyoe. Di ketika solat mulai malakah pada kita, dumpeue tapeubuet meunyoe gohlom seumayang, hana mangat até tanyoe. Nyan tanda seumayang ka malakah. Lagée tanyoe malakah piak rukok. Lheueh pajoh bu, gohlom keunoe rukok tuwoe tanyoe. Nyan hana mangat ah. Peue nyang gohlom keunoe? Padahai rukok gohlom. Kon tanyoe hawa piak rukok, peue cit rukok yue piak jih bak tanyoe. Lagée nyan keu tanyoe meunyoe ka malakah seumayang. Kon tanyoe galak peubuet seumayang, seumayang ah diajak peubuet tanyoe untuk tanyoe peubuet jih. Nyan nyan. Mubalek, jinoe bang paksa ju seumayang. Kakak paksa ju seumayang. Di ketika ka na saboh masa singoh seumayang ka mulai duek bak tanyoe, insya Allah ngon demikian sulit kita untuk meninggalkan solat. Meunyoe gohlom seumayang, wéh-wéh até tanyoe watée nyan. Lagée nyan. Dah ya? Nah. Jadi, lam syeuruga singoh na geupeugah na Monkal Kausar. Nyan inan keu tamanoe singoh. Watée meurumpok ngon bidadari bang, rayeuk that plat bang, ah. Takalon, itu kuminan nar. Tajak ju bak Monkal Kausar, peugah lé malaikat, "Malaikat, lôn puwoe balek lam nuraka, malaikat." Jeuet malée atau malaikat. Bék, meunyoe rayeuk that kiban malaikat, jak keu lé malaikat geumé tanyoe bak Monkal Kausar. Dimandikan kita di telaga Kal Kausar. Lunturlah tulisan itu kuminan nar nyang na bak keunéng tanyoe. Inan keu tanyoe tinggai dalam syeuruga. Lam syeuruga nyoe bék teubayang tanyoe kakak lagée lam donya han. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Sesuatu nyang hantom pernah jikalon lé mata, sesuatu nyang hantom pernah jideungoe lé geulinyueng, sesuatu yang belum pernah terlintas di hati dan pikiran manusia, itulah yang ada di surga. Hana tagambar-gambar. Cuman peue nyoe gambaran syeuruga jinoe. Nyoe gambaran kon syeuruga. Peue nyang na lam donya nyoe na di syeuruga. Geuh nyan, boh pisang na di donya, nyoe gambaran boh kayée nyang na dalam syeuruga. Boh sawét, boh sawét hana idéh. Sebab hana PT idéh. Maka peue minyeuk makan, nanti mucroh idéh. Geutanyoe lam syeuruga nyan peue-peue lé tinggai peugah. Nyang na tuanku hawa dalam manok panggang, manok panggang, manok panggang, manok panggang teuk. Ipo ju manok saboh keunan, kucupuk rot lam pinggan kali dipanggang. Tinggai pajoh. Lheueh pajoh peusapat tulion jeuet keu manok ipo dong. Nyang keu lheueh nyan lam syeuruga. Hana hék. Hana hék lé lam syeuruga nyan. Ka habéh masa hék inoe di donya. Ibu-ibu na payah seumampôh idéh? Han. Hana broh idéh. Na payah seumeurah? Tidak. Keringat kita bau kasturi. Teumpat éh tanyoe na payah sampoe-sampoe? Tak. Lam syeuruga nyan kon. Meunyoe keu lam surah Al-Waqiah nyan, teumpat éh tanyoe wa furusyim marfu'ah, kasurnya itu empuk tebal. Mangat. Mangat. Mak teungku lé teungku tamong teungku gohlom cit. Geukheun lagée nyan. Teungoh takalon sama-sama meunyoe tamong, meunyoe hana takalon idéh ma nyang laén. Lagée nyan, talakée bak Allah Taala ngon beureukat Maulud Nabi beutamong dalam syeuruga Allah. Amin. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Na galak tamong syeuruga ibu bapak? Mupat na galak? Kamoe teungku galak tamong syeuruga nyang bék yue seumayang teungku. Ai tem. Ya, ya. Nah, ya. Lam syeuruga teungoh mangat. Mangat idéh, wa furusyim, kasurnya itu empuk tebal. Lam syeuruga na lulur. Inoe na cit lulur, lulur lumpur. Nyang keu lam blang. Jibeudôh habéh bak beutéh tagaru. Beuh, hai kata bu. Idéh mangat lulur. Oh ya Allah. Idéh na mandi susu. Inoe na mandi susu. Pat aja. Na ureueng nyang kaya daerah Banda Aceh nyang item manoe iboh kulam susu. An, rugoe. Bék an itanyoe kakak bék tamanoe ngon susu, bék tamanoe ngon susu. Nyang lileh bak plôk tarék balik. Dub nan tanyoe. Teungoh taboh ie kupi lakoe nyang pakai susu, sat tarék. Tapeuduek. Nyi, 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 nyi. Nyoe kon lileh bak plôk. Sidom ikalon keu dari yub mameh dah. Ikheun lé mak sidom ikah hantom ka jép mak, si umu udép mak lego mak teumeujép mak mameh putih hati dia. Nyan jih na nyang coklat saboh teuk mangat cit ikheun ni. Enteuk ka ijak cit teuk taék keunan tajép biôk-biôk sapo keu lé mak. Itanyoe le tacawo nyan. Gohlom tabeuôt, deuh takalon lileh. Ha, habéh. Ikheun lé aneuk sidom hana lé, mak kai cilek, mak, ikheun aneuk sidom. Dup noe tanyoe. Ancu tanyoe. Ayak. Padahai peusalah tajok keu aneuk sidom, keu aneuk miet ah. Ya kan? Bèk tamanoe nyoe, itanyoe kriet. Bèk susu, batuk taungot. Bok ai keunik. Wah, maksud. Itu dalam surga. Dah. Nah, itu. Yang kedua, makna daripada Kal Kausar di sana syafaat. Nabi yang lain tak bisa memberikan syafaat. Nabi yang lain hana bisa jok syafaat sigohlom Nabi Muhammad memberikan syafaat. Maka di Padang Mahsyar hana pat lakèe bantu, kakak. Hana pat lakèe bantu, abang. Lam seumayang Padang Mahsyar nyang singoh bumoe geugantoe dari perak lé Allah Taala, mata uroe sijingkai di ateueh ulèe. Oh ya Allah, utak tanyoe ju tapak gaki tanyoe lilèe. Itanyoe watèe nyan hana meuho arah. 3000 tahun meunyoe tapasang unta, meunyoe pakai unta tajak. Meunyoe ngon tapak, ya Allah. Tapi lam Padang Mahsyar nyan, ibu bapak, na nyang kon ngon tapak, jak ngon dada. Soe ngon dada nyan, Teungku? Seorang anak yang meninggal dunia tanpa reda kedua orang tuanya. Ngon dada tajak. Mamadub ngon unta 3000 thôn, ma ngon dada peue tatanyong. Bumoe nyoe dari perak, mata uroe sijingkai lagèe lam open tanyoe. Tanyoe tajak meu-eu-meu-eu meunoe, tapak gob jak teutanyoe ju, igob hana kalau uyuek ateueh mandum mata ai. Hana pat beungèh inan. Gulubu mi gila muka tanyoe ngon tapak laén ka. Takalon na keuneuk teunak awak gila, ka na tapak laén lom. Na keuneuk teunak, ka na tapak laén lom. Lagèe u kareng lam umpang tanyoe inan, ibu bapak. Jutaan manusia berkumpul di sana dari ciptaan Nabi Adam, dari Allah. Nabi Adam menciptakan pertama sekali. Allah menciptakan Nabi Adam sampai kiamat terjadi. Nyang geupeubeudôh. Tanyoe lagèe biléh, lagèe eungkôt biléh lam ie na. U lé keudeh sigoe-goe. U lé keudeh sigoe-goe. Nyang tamita watèe nyan hana laén ialah tempat bernaung kita di Padang Mahsyar, na saboh payong hadiah daripada Allah untuk Nabi Muhammad yang disebut dengan payong Liwaul Hamdi. Ha. Hana pat lakèe bantu. Talakèe bantu bak lakoe nyoe, lakoe nyoe pi lagèe nyan jih. Lôn na lakoe lôn, Teungku, sayang that lakoe lôn bak lôn, Teungku, teuka meupajoh bu, Teungku, kon jeuet lôn pajoh bu, lakoe lôn kadang-kadang hana duek nan sayang ikeu lôn. Inan teungoh lôn lakèe tulông bak lakoe lôn. Oi, sayang di donya, bang. Di akhirat kakak putôh gaséh sayang. Lagèe anai-anai kita nanti berterbangan. Putôh gaséh sayang sidroe aneuk keu lakoe, keu mak, keu ureueng chik. Putôh gaséh sayang ureueng chik keu aneuk, lakoe keu peurumoh, peurumoh keu lakoe, putôh. Meurumpok tanyoe ngon lakoe tanyoe, "Bang, tulông lôn, bang, su'uem that lôn, bang, tapak gaki lôn ka lilèe," takheun. Kheun lé lakoe tanyoe, "Peue tulông kah? Kadang tapak aki lôn, tapak aki lôn lilèe cit," ikheun nyan. Tapak aki lakoe lilèe, kiban bantu tapak aki tanyoe. Meurumpok ngon Nabi Adam tanyoe, "Nèk Dam. Nèk tulông lôn, nèk, nèk tulông." "Uma dari pat kah?" "Dari Banda Aceh." "Dari Sibreh." "Soe po umat kah?" "Umat Muhammad." "Neuk, ka mita Muhammad neuk, dia yang berhak memberikan syafaat hari ini. Nèk hana mampu meutuwah. Nyoe bèk nèk tulông kah, meunèk teungoh meutapih-tapih jinoe, nèk peusapat umat nèk." Nabi Adam peuleueh jaroe watèe nyan. Kenapa Nabi Adam ketika itu tak bisa memberikan syafaat? Karena pintu syafaat belum dibuka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pembukaan pintu syafaat lheueh watèe Nabi tanyoe geujok syafaat, barulah nabi yang lain dan para umat Nabi bisa memberikan syafaat kepada saudara-saudaranya. Ya nyan. Tidak teutot keu Nabi tanyoe. Tapi ingat kakak, bila tanyoe salah saboh daripada lhèe boh golongan nyoe teuk, maka tanyoe tak akan pernah bertemu Rasulullah. Yang pertama, mangat bagah tawoe. Pun, ureueng nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat kakak, seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Setiap tanyoe ibu bapak gohlom teuntèe ureueng tuha, adek. Tapi sudah barang tentu dan pasti bahwa kita adalah anak. Hana mandum tanyoe inoe ureueng tuha, tapi ka pasti bahwa tanyoe adalah aneuk. Jagalah orang tua kita baik-baik. Bèk sampai kakak abang lôn tuan ban bandum teumeureuka tanyoe bak mak ngon ayah tanyoe, watèe maté tanyoe han meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat. Terutama bagi adek-adek lôn nyang agam-agam, bak abang. Bèk sampai gara-gara tapeutimang inong nyang curuga yub tapak tanyoe jeuet hanco hubungan tanyoe ngon mak ngon ayah tanyoe. Perlu kita sadari abang kakak, nyoe lakèe meu'ah kakak malam nyoe, kon lôn peupaké awak nyoe ko. Tapi inilah kenyataannya. Padit ramé kamoe lakoe kadang bak meupeutimang awak nyoe jeuet paké kamoe ngon mak tanyoe, mak kamoe. Padit ramé kamoe lakoe bak meupeutimang awak nyoe kadang jeuet hana kamoe woe jak saweue mak kamoe. Padahai pintu surga kalian seorang istri bawah telapak kaki kami dan surga kami seorang laki-laki di bawah telapak kaki ibu kandung kami sendiri. Makanya abang-abang, kakak-kakak nyang lagée awai lôn peugah bunoe. Meunyoe na sidroe lakoe nyang ka mulai tuwoe keu mak tanyoe inong peuingat. Sebab meunyoe lakoe teuingat, meunyoe lakoe tanyoe teumeureuka bak mak, singoh tamong nuraka lagée ceurita bunoe ngon pintoe tanyoe imé tiga. Peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, na bang woe-woe meulaboh bang, jak kalon mak." Hana na péng nyoe kiban tawoe. Nyoe pak péng 1,5 juta, nyoe pak péng 2 juta, bak woe, bak kalon mak. Bék bang pu até mak. Bak kalon mak. Lé nyan jih, nyoe kon kadang-kadang lakoe keuneuk woe iduek lé inong. Tawoe uroe raya nyoe tawoe mak pak péng. Kon aku peusapak péng biôh 2 juta di SPP aneuk na teuingat. Ih, kamoe agam-agam kadang-kadang meukarat kamoe peutimang awak nyoe. Betapa banyak kita suami takut kepada istri, lebih takut tanyoe keu inong daripada keu Tuhan. Ya kan? Maka iya, maka wajah-wajah awak nyoe memang wajah menakutkan. Yo, kamoe awak nyoe pada ketua. Kadang-kadang seugan kamoe. Na rencana kamoe teukirém beulanja bak mak payah musong-musong. Cobalah kakak. Ada saboh kata dari kalian seorang istri yang dapat menyenangkan hati kami para suami. Bila kalian mau mengutarakan hal ini, insya Allah, meunyoe teukeudi sehat kamoe, peue nyang awak nyoe lakée kamoe ju. Na saboh kata ayat. Ci tanyong bak lakoe tanyoe, "Bang, ayah, na bang kirém-kirém beulanja mak ngon ayah di gampông?" Ci tanyong nyan sigoe. Nyan hana tuho kamoe mé até kamoe lapang watée tanyong nyan. Hana péng kiban takirém, "Bang, nyoe pat na péng lôn 200 lôn peusapat-sapat beulanja tajok-jok sabe. Bang, cok péng nyoe, bang kirém keu mak. Kadang jeuet geubloe nyoe nyang na geutanyoe, bang, nyoe nyang na geutanyoe." Ci ujok. Geutanyoe nyoe nyang han tatem, tem. Biôh ureuëng tu. Nyang blah deh cit hana aju. Ka nasib tanyoe. Kira. Memang nyoe brat, kakak, brat. Ilôn dukung peulaén beungéh lôn keu lakoe lôn kirém beulanja mak ai. Kemudian hana yok kalon-kalon mak tuan lôn teungku, mak tuan lôn banci keu lôn teungku. Kemudian dia meukawen ngon lakoe lôn nyan hana setuju mak tuan lôn keu lôn teungku. Kayak hana galak lôn keu mak tuan lôn. Geunyoe kakak. Dilée kadang hana sayang, geutanyoe kadang jinoe ka sayang. Suami kalian itu sekarang itu yang ganteng, yang cantik itu, yang ganteng, yang lagak, ya. Nyan kakak berkat perjuangan reuôh lam mata ilée mak dilée watée geupeurayeuk aneuk, ya. Kami seorang suami keta meurumpok ngon awak nyoe ka lagak, kamoe ka ganteng, ka lheueh keudroe kamoe baru meurumpok ngon awak nyoe. Yoh kamoe gohlom jeuet jak, yoh kamoe mantong ateueh tumpée, yoh kamoe mantong lam tumpée, yoh kamoe mantong sakét, mantong ubit-ubit, mak ngon ayah kamoe tukang jaga kamoe. Maka jih hargai itu. Sigoe-goe yue lakoe tanyoe kirém bantuan ngon mak ya. Beulanja ngon mak ya. Ya nyan jih. Jak saweue mak tanyoe sigoe-goe. Oh, mak tuan tanyoe beungéh keu tanyoe, bék tawoe tanyoe, yue woe lakoe tanyoe. Woe tanyoe mak gohlom gét ngon lôn. Teungoh insya Allah meunyoe ka gét mak ngon lôn, kuwoe mak lôn. Mak tanyoe mak lôn cit. Meunyoe tatem kheun lagée nyan tuho mé, seunang até lakoe tanyoe imé undang. Lagée nyoe, lagée nyoe tarék gaki blah nyoe. Tapi meunyoe teukeudi, au ya Allah ya Karim, meunyoe awak nyoe beungéh-beungéh, hana aju. Hana aju, kupi-kupi tabeue kamoe jih. Ya, nyan. Jadi cobalah sigoe-goe, cobalah sekali-kali. Bite bak lakoe tanyoe, "Mak tuan lôn hana lé teungku kiban, teungku mak tuan lôn hana lé." Kirimkan doa untuk mereka. Mak ngon ayah tanyoe nyang na di alam barzakh sekarang ibarat orang yang menunggu di terminal bis. Menunggu anak-anak yang ingat kepada mereka. Al-mautu kal gharik. Maté nyoe lagée ureuëng nyang lam, ibarat orang yang tenggelam di tengah lautan. Sebagaimana ureuëng nyang lam bak teungoh laôt mengharapkan sikrek lampông, abang, kakak. Lagée nyoe keu ureuëng maté. Ureuëng maté mengharapkan doa daripada aneuk nyang geukeubah. Samadiyah sigoe-goe. Deukah. Lah lakoe nyoe. Oh, nampang lah ucong, oh. Mambu leuku mita na. Oh, teungku dua dah samadiyah bio. Oh, mambu na lé beutelam, oh. Untuk mak ngon ayah tanyoe, mak ngon ayah lôn. Lagée nyan. Jadi, dan tanyoe lakoe lagèe nyan cit, bang. Beuingat, bèk enteuk tatulông yah ngon mak tanyoe mantong. Mak tuan tanyoe han tapeuduli. Han jeuet lagèe nyan cit. Mak tuan tanyoe cuba lam mata cit teubiet reuôh bak ipeurayeuk inong tanyoe. Maka tanyoe lakoe kan usahakan beradil. Nyoe tajok keu mak tanyoe, keu mak tuan tanyoe dah hana lé biôh tajok. Bèk weueh até inong tanyoe. Nyoe keu mak tanyoe na tapeutimang. Mak jih hana tapeutimang. Soe han beungèh, meuiblih beungèh. Nyoe ibu-ibu kan? Ya kan, ya kan? Nah, coba kalian dengarkan lebih baik itu. Ya kan? Coba ya. Meunyoe takirém keu mak tanyoe péng meu-300, mak tuan tanyoe tu tajok bak inong tanyoe, kajok bak mak meu-200. Ini kau kasih sama ibu nanti ke 300, mak ayah meu-300. Lagèe nyan jih. Joklah tes. Meunyoe tabloe bakso, kadang tanyoe meukawen lam kawan-kawan inoe, meukawen inoe, kadang tabloe bakso sigoe-goe tabungkôh keu mak tanyoe, keu mak jih bungkôh cit. Lagèe nyan. Bang, bungkôh bakso saboh. Ha, lagèe nyan. Keuneuk inong tanyoe cit saboh, bang. Mak, mak i rumoh jih na bloe, bang. Dua boh, bang, mak jih saboh. Dua boh. Bèk jeuet keu karu. Maka meunyoe na mak tanyoe toto inoe, toto nyang meukawen toto inoe, teungoh masa lagèe nyoe, nyoe keuh peue nyang tabloe tajok keu mak tanyoe keu ayah tanyoe. Taduek bak warong sigoe-goe pajoh ayam penyet. Ujoe puwoe ayam penyet keu mak tanyoe. Lagèe nyan, bèk watèe ka sakét saboh-saboh teunapah i rumoh sakét dan tapeutaba peue nyang jeuet. Teungoh sehat, oh tajok. Inoe keuh salah kaprah tanyoe aneuk kadang sigoe-goe. Watèe teungoh sehat lagèe nyoe hana tapeuduli. Tanyoe pajoh bakso, pajoh duek bak warong ngon aneuk tanyoe. Tak seingat, tak sedikit pun ingat kita kepada orang tua kita. Ingat tanyoe mak ngon ayah tanyoe dilèe, bang. Lam tumpèe, lam lampeue, lam ujong ija geuikat kueh bolu dipuwoe keu tanyoe dari rumoh acara untuk ijok keu tanyoe. Hana geupajoh keu gobnyan. Setidaknya tanyoe dah hana trok tingkat nyan, lé tapajoh tanyoe bèk tuwot nyoe keu gobnyan. Nyan mantong. Nyoe ka saboh-saboh napah rumoh sakét dan Nabi di. Mending lagèe nyan. Nyan tak apa-apa. Mi goreng yah, mi goreng, boh anggur, boh apel, boh peue nak tuai yah. Ayah nyoe untông hana jiseuôt lé, nyoe jiseuôt cit geuseuôt. Ka uet ikah. Teungoh sehat, sapeue hana kaju. Teungoh-teungoh lagèe nyoe, cobalah. Bloe boba-boba puwoe. Yuk, ni mak boba. Dang mak dia muka boba, hana ituri. Ya, boba mak enak mak. Buet itarik lé mak nyoe kona bulat-bulat boba. Nyoe bulat-bulat apa? Nyang kenyang boba mak. Jadi nyoe hai tem cayée ki bang, masih sipak-sipak ngon lidah mak muat ji. Ya nyan. I kamoe pane ka tuha-tuha bak kamoe teupeu keu boba ibu kan. I kamoe i a e i u, i u, i u. Nyang muphom kamoe. Ite Nyoe lam puasa singoh sigoe-goe bloe ngon mubuka. Ji ureueng tuha hana peureulèe that le tabloe ngon mubuka, habéh geupajoh. Ji sigohlom tak mubloe tatanyong ilèe, "Mak peue hawa?" Nyan tatanyong, bèk tabloe ju dumpeue-dumpeue nyan jiteuh hana geupajoh. "Mak peue hawa, Mak?" "Peue mak hawa lé hana sapeue rasai mak hawa doh." "Meunyoe hana sapeue hawa, hana kubloe sapeue, Mak. Meunyoe hawa mak kubloe." Kong kabloe, kabloe. Mak péng nong kaju. Bèk kabloe ikan péng nong kaju. Péng lah, péng. Ha, jeuet péng teuk meu-50 ribèe, meu-100 ribèe. Mak dia. Ya nyan, beuna hati mak dia. Gogo. Dah ya. Sidroe-droe aneuk nyang peusakét até mak ngon ayah hana meurumpok ngon Nabi singoh di keutika sampai di yaumil qiyamah. Nyang pertama. Meunyoe ka teusilap tanyoe Teungku, kiban cara Teungku? Ka silap lôn peusakét até mak lôn Teungku kiban? Pulang abang. Minta maaf. Cium lututnya. Pangke. Sekeras hati, sekeras apapun hati seorang ibu, ketika aneuk sarang mo lakèe meu'ah, tetap hatinya akan luluh. Sebab pakon teuingat i watèe ubit dari peurayeuk tanyoe. Nyoe kadang kana, kadang dak, nyoe kadang teuk kon, tanyoe tameukawen ngon si nyoe hana itong kadang, hana itong. Nyoe tapeurangkat tanyoe, jinoe ka lahé aneuk dua boh hana tasaweue mak tanyoe. Pulang bang, bawa anak cucu-cucunya itu ke rumahnya, bawa. Hana iteurimong lé lôn Teungku, puwoe ju ilèe. Tujuan nyoe kon masalah geuteurimong, masalah teumeuampon dari mak tanyoe. Supaya seulamat tanyoe di akhirat singoh. Bèk peuwati, kakak lagèe nyan cit. Ilôn Teungku lagèe nyoe Teungku, han kutem lakèe meu'ah Teungku, kon mak lôn teungoh meupaké ngon inong lôn Teungku, inong lôn hana paih ngon mak lôn, mak lôn hana paih ngon inong lôn. Nyan kiban Teungku, nyang toh kupiléh, kupiléh inong toh, kupiléh mak lôn Teungku. Nyoe kupiléh inong lôn Teungku, paki mak lôn, nyoe kupiléh mak lôn, paki inong lôn Teungku. Lagèe nyoe bang, meunyoe inong tanyoe meupaké ngon mak tanyoe, nyan bèk piléh sagoe, bèk piléh sagai. Tanyoe bandua peureulèe. Mak peureulèe nyang peurayeuk tanyoe. Doa mak tanpa hijab kepada Allah untuk tanyoe. Syeuruga nyoe tapak aki mak tanyoe. Bèk piléh mak. Dan bèk piléh inong. Keuneuk jih bandua piléh. Bèk piléh-piléh. Di saboh sisi tanyoe peureulèe keu mak, sisi nyang laén tanyoe peureulèe keu inong. Tukang jaga aneuk-aneuk tanyoe, tukang peukeumah rumoh tanyoe, tukang peugleh teumpat éh tanyoe. Lah tameukawen ngon inong tanyoe kon miet abéh modal nyan. Nyoe tacre nyan payah ulang dari sot lom. Bèk tinggai. Ata nyang kana pakèk ju ilèe. Keu nyan. Tanyoe tinggai tapeuaman. Tinggai tapeuaman. Kiban cara peuaman Teungku? Tanyoe agam, carông lah tanyoe peuaman. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bukankah laki-laki itu pembimbing, pemimpin bagi perempuan? Ah, cobalah, cobalah. Bimbing inong tanyoe. Peugah beugèt-gèt bak inong tanyoe. Peutamong akai, yue jak majlis taklim. Ji. Hai tem Teungku, hai tem gèt mak lôn, inong lôn ngon mak lôn Teungku, kali peugah bak lôn si hai tem gèt lé Teungku, seuuem sabe inong lôn ka peugah mak lôn ka seuuem, meunyoe ka seuuem, peugah bak inong tanyoe, bungkôh tah, bungkôh bajèe, beurangkat u takée ngon siat. Nah, minah keudeh meudua toi deh leupi. Peugah lé inong tanyoe, "Ho tajak bang, takée ngon minah, ka kutai bak keudè jih." Peubuet takée ngon dak, ideh leupi tu panah sabe kah inong. Ka leupi tu kupuo balek. Lagèe nyan. Jadi, mudah saja, ayo cuba ujoe tes, tes lah, coba lah. Ai Teungku bak Teungku peugah, peue payah Teungku, mam nyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Soe peugah? Meunyoe hana peugah lewat nyoe, mak kudeungoe ilôn. Bèk lé tapeuprotes teungoh malam nyoe. Deungoe dong peue nyang peugah. Enggak, nah. Nah, ya. Jadi, ibu-ibu, coba lah. Ingat, Kak. Meunyoe tanyoe jinoe benci keu mak tuan, tunggu-tunggulah melantu kita juga akan benci kepada kita. Ya, birru abaukum tabarrakum abnaukum. Berbaktilah kepada kedua orang tuamu, insya Allah tabirrakum abnaukum, insya Allah anak-anakmu nanti akan berbakti kepadamu. Nah, lagèe nyan. Jinoe walaupun sakét, walaupun jih, walaupun peue, ikalon tanyoe lé mak tuan tanyoe agak meulaén, saba dong. Jak ju keunan, duek ju bak sagoe nan. Mak tuan lagèe nyoe kalon nyoe. Tanyoe duek dong kalon lagèe nyoe. Kalon di, lagèe nyoe di. Oh, han teumé deungoe lagèe nyan Teungku. Nyoe keu nyoe boyok nyoe deungoe malam nyoe. Boyok nyoe deungoe malam nyoe. Ka lheueh lôn ujoe peugèt-gèt Teungku, tapi hai tem gèt lôn bak tuan lôn kiban Teungku. Preh dong, insya Allah na masa gèt. Hana sithon dua thon, hana dua thon lhèe thon, dua thon, peuet thon, limong thon, insya Allah akan gèt. Meunyoe ka ramé cuco, ka lagèe jeuneurok pageue peue hana gèt. Tapuwoe mandum nyang keunyan nèk endong, nyang keunyan nèk endong, nyang keunyan nèk ka, nyang keunyan nèk ka, habéh pangke mandum peue hana gèt. Oh, hana cit gèt Teungku kiban, ah, preh maté dong. Lagèe nyan jih. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. Ingat nyoe, nyoe kadang-kadang na inong aneuk tanyoe nyang meukawen ngon sidroe-droe inong nyang hana setuju tanyoe, brok tanyoe, brok tanyoe, kemudian hana meugèt-gèt sampai keuneuk-keuneuk maté. Bèk. Nyoe tanyoe meunyoe teukeudi na sidroe aneuk meukawen ngon sidroe inong tanyoe hana setuju, kemudian tamubrok sabe-sabe tanyoe, itu sama artinya kita tak terima takdir daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jodoh nyoe takdir, kakak, langkah raseuki peuteumon mawöt, langkah raseuki, raseuki peuteumon, jodoh nyoe takdir. Hana bisa dibolak-balik takdir nyoe. Meunyoe ka A geukheun lé Allah, hana meugeusé lé bak B. Meunyoe ka nyan jodoh aneuk tanyoe, meunyoe ka nyan jodoh aneuk tanyoe, adak umpama taklik-klik malaikat thon cit nyan jodoh jih. Nyan. Ureueng laén nunggu kon jodoh, nyang nunggu jodoh teupeukok nunggu. Peue, laén watèe lôn nunggu kon peulai aneuk lôn peuet droe ganteng-ganteng nunggu bang peuet janda meuteumé nunggu ilôn aneuk iek lôn nunggu. Aku peugah bak jih, "Kon nyan ka bang, ka kon janda bèk lé ka, jih kon janda dua boh aneuk iek nunggu." Nyan keuh nyan jodoh iek. Soe teupeue kadang meunyoe meuteumé nyang gadih awai tinggai aneuk tanyoe lé peurumoh iek. Nyan, itu yang terbaik bagi dia. Ijih meunyoe meukawen ngon janda dua boh meuteumé laba. Yang pertama peulara aneuk yatim saboh, meunyoe ka meuninggai ayah iek. Nyan pahala rayeuk. Yang kedua, mak iek. Nyan, dua boh meuteumé. Nyan, pakaian apa ya kan? Jodoh nyoe kakak tidak ada yang kebetulan. Semua sudah disetting oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe bak jodoh hana tergantung lagak ngon hana lagak. Walaupun sidroe ureuëng inong brok umpama jih, teutap meunyoe na jodoh, teutap lagot. Dub na ramé ureuëng lagak di gampông nyoe, tapi hana meukawen kawén trok jinoe. Sabab jodoh kon bak lagak jih. Dub na ureuëng nyang agak-agak ijo biôk tapi meukawen laju. Ya kan? Itanyoe kakak rata-rata nyoe bang. Takalon bak aneuk tanyoe biôk, takalon bak aneuk tanyoe. Insya Allah aneuk lôn lagak biôk. Tapi peue aneuk tanyoe lagak? Mamé biôk aneuk lôn, insya Allah nyoe bagah ureuëng teuka tengok. Hana teuntèe dan trok jinoe gohlom na. Nyang aneuk tetangga tanyoe ijo tumbon lom. Teuntèe ka na ureuëng teuka. Jodoh nyoe jih kon bak lagak ngon hana lagak, settingan daripada Allah, skenario daripada Allah, takdir daripada Allah yang pasti akan terjadi. Ya, nyan. Meunyoe na aneuk tanyoe meukawen dilèe, umpama jih ngon ureuëng nyang hana seunang tanyoe, mulai uroe nyoe peugèe. Teurimong takdir Allah. Meunyoe hana teurimong sama tanyoe teungoh beungèh bak Allah. Kamoe meuleuntèe awak nyoe nyang meukawen ngon aneuk awak nyoe kon galak até kamoe cit. Aneuk awak nyoe galak keu kamoe, maka kamoe tem meukawen. Ya, kan? Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Orang yang pertama hana meurumpok ngon Nabi, sidroe aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah. Ya, dah ya. Jadi maka inyoe kan, meunyoe na tanyoe kadang silap mak tanyoe watèe nyan ka hana lé, mak tanyoe kon ka meuninggai. Atau ayah tanyoe ka meuninggai. Kan? Dilèe na tapeusakét até mak ayah tanyoe. Kadang keubeue leumo tapeubloe sidroe-droe tanyoe. Nyang kiban Teungku, lôn keuneuk lakèe amphon bak mak lôn tapi mak lôn hana lé. Lôn keuneuk lakèe meu'ah bak ayah lôn tapi ayah lôn ka hana lé, kiban Teungku? Untuk cara meminta maaf kepada keluarga yang telah meninggal dunia itu ada tiga cara. Yang pertama, mau memperbaiki tali silaturahmi. Nyang meuteumé amphon nan dan mak nyang ka, ngon ayah nyang ka hana lé, supaya meurumpok tanyoe ngon Nabi teungoh di akhirat. Gèt, peugèt gèt sabe tanyoe. Bèk meupaké-paké. Bèk meupaké-paké. Nyoe tajak bak bang tanyoe, "Bang, bang, peumeu'ah desya lôn, bang." Hana ku peumeu'ah desya kah, "Bang, peumeu'ah desya lôn, bang." Lagèe nyan. Nyoe tanyoe dua uroe teuk kon meumiléh, bèk meupaké-paké. Nyang meupaké awai teuh meumiléh caleg awai, beugèt-gèt lom. "Bang, blah toh kali nyoe, bang. Nombor sa, nombor dua, bang. Ilôn cara nombor ilèe. Mana nombor ilèe hana ureueng ék, berarti hana ku memilih. Ilôn ku preh ureueng nombor ilèe." Gila. Ada sia lôn bang, boh nyang kadang ka silap lôn kheun keu bang. Kadang bang na cit bang kheun keu lôn, desya bang ka awai lôn peuampon. Nyoe bang peuampon desya lôn bang. Gèt, peumeu'ah desya, tapi-tapi tanyoe. Bèk cungom-cungom. Itanyoe meunyoe paké sabe-sabe tanyoe di gampông inoe kakak kon, peulom lam gampông tanyoe, hana mangat udép tanyoe. Tetangga ngon tetangga beumaklum-maklum. I bubông tanyoe nyang ilèe nyan kon, meunyoe teukeudi rayeuk tatôb biôk. Dan ingat cit tetangga nyang po tanoh blah noe nyang ilèe, meunyoe i ka tetangga hanjeuet ilèe. Keupeue cit tanoh tanyoe luwah-luwah? Itanyoe kadang hana kureueng leubeh rot nan, na kureueng rot laén. Sabe-sabe jeuet. Nyoe peugèt-peugèt göt lagèe nyoe meunyoe lakèe tanoh jok ju. Untuk supaya keupeue? Mangat tanyoe udép meutetangga. Bèk paké-paké, itanyoe meunyoe udép gèt, ngon tetangga gèt, ngon keuluwarga gèt, ngon aneuk-aneuk gèt, insya Allah watèe maté mak lapang nyawöng iteubiet mudah. Nyoe kadang salah kaprah tanyoe kadang kon lagèe nyan. Ngon gob gèt, ngon keuluwarga hana gèt. Ngon gob dermawan, ngon keuluwarga hana dermawan, nyoe biasa tanyoe bang. Duek bak warong tabayeue mandum gob, keuluwarga inong ilakèe pèng, keubeue pèng. Padahai ureueng nyang tukang jaga tanyoe watèe sakét, nyan keuh inong tanyoe. Ureueng nyang tukang peuduek bu tanyoe nyan keuh awak nyoe, nyang wajah-wajah pasrah nyoe. Nyoe keuh nyoe, nyoe. Jadi maka jih kan, di ketika tanyoe nyoe, apa nan jih, berkata kotor kepada keluarga, adak jeuet peuteun. Bèk ngon gob leumoh keu biasa nyan. Kadang-kadang tanyoe ibu lagèe nyan cit. Meunyoe ngon gob ho kajak kak jak keunan cit. Nak ka piôh kak bèk lé dek bu, bèk lé kak piôh dek bu. Gèt. Na lewat ureueng, "Piôh, jép kupi lé piôh." Ngon lakoe. Pandai woe. Jak keunoe iblang dek ai. Ateuk lôn jak. Inoe jak, jak dek ai. Nah, lagèe nyan. Padahai nyang seharusnya nyang lagak beumata marit nyang keu ngon nyoe. Ureueng nyang mati-matian meumita untuk awak nyoe kon ureueng laén nyang keu nyan lakoe tanyoe. Nyang kon bang kandong tanyoe, kon aneuk dari mak ngon ayah tanyoe, tapi anco tapak jaroe han peuduli keunong sipak bak gob, keunong teunak bak gob demi tanyoe. Ci kalon lakoe tanyoe jinoe na lagèe rupa ureueng lam. Sayang tanyoe. Weueh tanyoe. Nanti ujoe woe inoe kon. Di kata ngon lakoe tanyoe jok pudek lampu kon, jok kalon bak muka lakoe tanyoe, jok kalon gitu. Mife ka ié-ié tu. Janggot ka meusibrut, bulée idong ka lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan teuteungeut mata teubuka siblah. Nyan. Babah teuh ha. Ikheun tu. Nyan pakon lagèe nyan uap kelelahan di siang hari. Demi kalian. Maka tanyoe cobalah. Cobalah. Tem barek peugah haba ngon inong, beulagèe inong tanyoe, teutap peugah haba ngon lakoe, beulagèe lakoe tanyoe. Gèt nyan. Bèk ngon gob gèt, ngon keuluwarga hana gèt. Itu ndak indah juga. Ha, gèt nyan. Dah ya? Ka ya. Itu yang pertama. Yang pertama, mau memperbaiki tali silaturahmi yang ka putus. Mari perbaiki tali silaturahmi yang ka putus. Ha, meunyoe nangka nyoe kadang na paki-paki lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Tetangga ngon tetangga lakèe meu'ah. Peumeu'ah desya makcik, peumeu'ah desya makcik, peumeu'ah desya po, peumeu'ah desya kak. Lagèe nyan jih. Bèk malèe lakèe amphon desya kak. Karena di ketika dosa di dunia kita bawa nanti ke hadapan Allah, mahal harganya. Seubeutôi jih desya di donya nyoe sép ngon talakèe meu'ah dong. Ka peumeu'ah desya kak boh, sép ngon nyan. Tapi di ketika desya nyoe talakèe meu'ah di donya, tapuwoe u hadapan Allah, mahal dosa itu nanti harganya. Balasannya apa? Kurungan di neraka Allah. Balasan jih peue? Amal tanyoe tajok keu ureueng nyan singoh. Maka leubeh gèt talakèe meu'ah di donya nyoe. Lakèe amphon, lakèe meu'ah. Hana peue peuteun ego. Hana peue peuteun ego. Hana peue peuteun ego. Lanjut, lanjut. Lakèe meu'ah. Nah, dan jangan ciptakan tali permusuhan. Ingat, nyoe ukeue singoh ingat nyoe. Nyoe ukeue singoh kon tanggal 20 padit tanyoe memilih singoh. Bèk paki-paki. Dipilih-pilih ju. Tanyoe meudoa tong beumeuteumeue pemimpin yang adil. Siapapun yang terpilih, bagaimanapun orangnya, doa tanyoe, "Ya Allah, beumeuteumeue kamoe pemimpin yang adil di masa yang akan datang." Hawa ka hati tanyoe kakak, tanyoe beumeuteumeue pemimpin yang lagèe dilèe. Rindu rasanya batin kita untuk menemukan sosok pemimpin yang sayang kepada rakyat Aceh. Berkeinginan that lam batin tanyoe sang-sang tanyoe nyoe beutateumeue pemimpin yang begitu perhatian kepada rakyat Aceh, yang lagèe dialami oleh masyarakat Aceh di zaman Iskandar Muda dulu. Bukan seorang pemimpin yang memperkaya dirinya sendiri dan memperkayakan anggota-anggotanya. Tapi pemimpin yang memang sayang keu tanyoe, yang peduli keu tanyoe. Lagèe nyan, nyan hawa tanyoe, hawa tanyoe, hawa tanyoe. Cuman apa boleh buat, usaha ka lheueh taujoe. Tapi cuman nyang na jinoe meudoa, soe mantong nyang teupiléh antara dua nyoe singoh, adak jeuet tameulakèe bak Allah, mereka yang menjadi pemimpin beusayang kepada tanyoe, masyarakat atau rakyat Aceh. Nyan tong. Bèk paki-paki dan bèk tapeukaco ie. Watèe takalah ata tanyoe bèk tapeukaco ie. Sama-sama tadukung, sama-sama tameudoa. Nyoe ureueng nombor sa talo, kan? Umpama jih. Atau nombor dua talo, ipeukaco ie lé ureueng nombor dua. Kon lagèe nyan jih. Nyan kon ureueng hana gèt peugèt gampông, cit tanyoe reuncana tapeureuloh nanggroe. Inoe keu politik di Aceh ka anco bacut. Di ketika meunang lawan politik tanyoe, tanyoe tukang peusu'um-su'um. Coba, di ketika saboh politik nyoe umpama jih meunang, nyoe dara dua meunang sidroe. Coba watèe nyang meunang sidroe dukung keunan ramé-ramé. Coba. Itu politik nyoe kan tidak ada musuh yang berkekalan dalam politik. Tak ada teman yang sejati dalam politik nyan. Jadi kiban cit, abéh politik, abéh musuh, abéh politik, abéh perlawanan. Lagèe biasa tanyoe. Nyoe hana, teukeudi hana meunang nyang ata tanyoe mat, tanyoe tukang peukaru. Nyoe keuh nyoe nyang tukang peutanggung jaweueb singoh di akhirat nyoe. Iji geuh nyoe udép kan, wah, geuh nyang keuh. Ya, ji. Le tak habéh péng teungku, soe yue peuhabéh? Kan, tak menerima kekalahan. Siapapun nanti yang menang, sama-sama kita bangun Aceh. Sama-sama tabangun gampông meunyoe lam gampông. Bèk meupaké-paké. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn hana politik nyoe, lôn hana politik. Hana galak, Pak. Hai, 5 minit tu, dua boh siblah, ha? Dua boh tu, hai. Yang kedua, cara meuteumé ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé kiban teungku. Yang kedua, mau memperbaiki diri dalam hal beribadah. Meunyoe nangka nyoe seumayang tanyoe kureueng muphom, majelis taklim na, beurangkat tanyoe. Duek untông bak sagoe na. Hana muphom bak bèe. Duek untông, meurunoe. Jak majelis taklim nyoe jeuet keu amalan cit awak nyoe. Nyan. Jadi, duek ju. Malam Jumaat jeuet, malam Sabtu ai, tanyoe ba malam Jumaat na baca Samadiyah, tanyoe na baca Yasin, niet até tanyoe pahala untuk mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé. Yasin baca, Samadiyah baca, pajan lom takirém doa keu mak ngon keu ayah tanyoe. Lam sithon kadang hana meudua goe taduek khusus untuk tameudoa keu mak ngon ayah tanyoe. Jadi nyang keu watée-watée lagée nyoe geuajak nyoe lé pimpinan gampông untuk baca Samadiyah sama-sama. Tahadiahkan keu mak. Mak tanyoe lagée ureuëng nyang lam bak teungoh laôt lam kubu kaka, menanti lampung daripada anak yang ditinggalkan nyoe di dunia. Makna jih peue? Ureuëng nyang di alam barzakh setiap detiknya menanti doa daripada anak-anak mereka. Bék tapike ureuëng dalam akhirat dalam barzakh dia hana geupreh tanyoe. Preh. Para roh-roh, arwah-arwah yang na di alam barzakh sedang menanti doa daripada anak yang mereka sayangi ketika hidup di dunia. Maka kakak, abang-abang, meunyoe geupakat tanyoe jak Samadiyah keunoe, jak, niet até, "Ya Allah, nyoe Yasin ngon Samadiyah nyoe, ya Allah, lôn hadiahkan pahala untuk mak ngon ayah lôn nyang ka hana lé, ya Allah." Nyan, nyan laén cit kana bak teungku. Tanyoe baca, lam 3 minggu teuingat tanyoe keu mak tanyoe rasa jih hana jiôh nyan. Hana bagah dak rasa jih bak mak tanyoe. Mak tanyoe dilée, ayah tanyoe diingat keu tanyoe, geuingat keu tanyoe tiep detik, tiep saat. Geumeumita. Peue salah 3 minggu 3 malam Jumat tateubiet lheueh Maghrib sampai lheueh Isya. Tawoe, nyang keunyan masa nyang na untuk takirém doa keu mak ngon keu a. Ilôn ka lôn kirém doa di rumoh teungku. Kadang doa nyang bak jamaah geuteurimong lé Allah Taala. Sebab meunyoe bak jamaah nyoe rahmat Allah bercucuran. Maka teubiet. Malam Rabu jak beuet. Bék itanyoe ka bangai, tapeuteun gob bék jak beuet. Jak beuet. Setidak geutanyoe lé malaikat, "Na ka seumayang?" "Na." "Salah ka seumayang?" "Teungoh ku beuet." "Pat ka beuet?" "Nasa." "Na ka jak sabé?" "Minggu agoe." "Mana carông-carông kau?" "Ilôn geuyue lé Allah Taala jak beuet hana wajéb carông." Nyoe sebab wajéb jak hana wajéb carông. Wajéb jak. Mana ka jak beuet? Na. Oh, na, nyan teungku, lé pane teungku, ibu, jak beuet ju, jak beuet ju, jak beuet ju, seumayang ju, seumayang ju, jak beuet ju, seumayang ju, jak beuet ju, seumayang ju. Engkau salah, salah jak beuet, kena salah seumayang, hana jak beuet, tengah, kumono-kuno bak beuet, kalau kumono-kuno, ka trok malaikat maut, ka maté lom. Nah, dalam jeuet. Ureuëng nyang teungoh meununtut na rukhsah. Kan? Jak beuet. Peue peunoh, inoe jak beuet peue pat laén? Inoe meunasah, ha? Ha, peue peunoh meunasah, ha? Meunyoe nyoe duek rasa lôn tiep-tiep malam Kamis, tiep malam Rabu jak peunoh, ha? Peunoh. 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 Yakin lom. Jak beuet tanyoe. Bék peuturot that. Beuo seuit. Peuturot that jih beuo seuit. Wah, inan jak lom. Cobalah, coba kakak ibu droe mandum. Jadi, nyata tanyoe, nyang 3 minggu tameumita beungoh tajak seupôt tawoe nyan bang kakak tinggai mandum. Nyang o ata tanyoe nyang keu teungoh tameununtut nyan. Nyan nyang o. Teuka tanyoe lé malaikat teungoh mangat tanyoe. Na peue tajaweueb? Nyan. Dah mita ileumèe agama. Kemudian nyang keulhèe. Nyang keulhèe peue teungku? Cara tanyoe untuk supaya tanyoe nyoe teungku, apa nan nyan, bisa kita itu peue nan? Alah. Mendapat ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé kiban teungku, mau berdoa dan beristighfar untuk mak ngon a. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Nyata tanyoe. Lheueh lhèe goe ata tanyoe takheun tamak tanyoe ngon ayah tanyoe. Astaghfirullahalazim liwalidayya wa atubu ilaih. Kalau tanyoe mujamaah, nastaghfirullahalazim liwalidaina wa natubu ilaih. Lagèe nyan. Doa ya. Mak tanyoe butuh bantuan doa daripada kita ketika kita hidup di dunia. Kemudian ibu bapak, ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi nyang keudua tu, nyang keudua, ureuëng nyang galak mabök. Balok sibak lé nah. Gelek. Nyoe adik-adik, adik-adik, cobalah ya. Peuteun até dak jeuet bèk lé mabök. Piep peue laén bèk bakong. Peue lôn piep duga-duga piep. Duga-duga kon na, jeunurok pageue nyan tarék. Piep nyan tu. Bèk sampai mabök beubatuk-batuk ju hana masalah ha. Ujoe tes-tes. Dik, cobalah ya. Itanyoe amalan cit ka kureueng. Seumayang jareueng, puasa jareueng, amalan kurang. Jangan putuskan jembatan kita untuk bertemu Rasul nanti di akhirat ngon wab tapiep ata nyan. Ilôn Teungku kon peulaén kupiep ata nyan Teungku, mumang sabe meunyoe lôn kupiep ata nyan mangat até lôn Teungku, mangat ulée lôn Teungku. Dek, nyan kon untuk peumangat ulée. Peuhanco tangkurak. Ma untuk peuplai pikeran lôn kiban Teungku, Allah na geujok ubat untuk peuplai pikeran toh teungeut. Teungoh bat meupikeran teungeut, insya Allah refresh pikeran tanyoe. Ya nyan. Nyoe lheueh idot lé inong, umpama idot lé inong. Teungeut ju. Hai tem teungeut Teungku, jép paramek lé neuh. Nyan meukeunan droe tanyoe han teuingat lé tanyoe. Ya nyan. Ubat yang paling mujarab untuk refresh pikiran tanyoe nyan keuh teungeut. Teungeut. Maka éh malam, bék lagée musang. Nyan. Éh malam. Teungeut. Aman tanyoe meunyoe teungeut, badan tanyoe sehat, pikiran tanyoe aman. Bék piep-piep ata nyang lagée nyan. Na lhée boh buet, meunyoe teungoh tapeubuet buet nyan iman tanyoe bak ubun-ubun idong. Meunyoe maté tanyoe watée nyan dek, ya kemungkinan besar tak membawa iman. Pertama, iman sidroe-droe ureuëng iduek bak ubun-ubun ketika sidroe-droe ureuëng teungoh mabök. Laju geunyoe-geunyoe tanyoe. Na nyang modern, jok tarék nyoe. Tangan tinggung, tangan tinggung ikeu. Tangan tinggung. Mabök tanyoe. Gadôh akai tanyoe. Nyan iman tanyoe bak ubun-ubun deh. Meunyoe maté tanyoe watée nyan kemungkinan besar tak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik, ya Allah. Kekal tanyoe seulama-lama lam nuraka deh. Hana teubiet lé. Hana teubiet lé. Padit that umu tanyoe lam donya nyoe nyang tapeuteun. Dubna ét mangat tamabök nyan. Kekal kita di sana nanti di akhirat. Lam nuraka Allah. Hana teubiet. Nah. Yang kedua, ureuëng nyang imannya di ubun-ubun mati dalam keadaan mungkin kemungkinan besar membawa iman. Nyoe keu maah ibu bapak, agak kuto lôn peugah haba. Sidroe-droe ureuëng teungoh meuzina. Teungoh meuzina maté. Ih, beujiôh bala nyoe ya Allah daripada aneuk keturunan kamoe ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Nyang keulhée, teungoh tapeuplueng ata gob. Meuju-meuju. Teungoh tapeuplueng iték ansa, icatok bak mata. Maté. Makanya meunyoe iték ansa tacu beugét-gét. Pasoe lam umpang ju. Bék catok mata maté. Jangan. Ureuëng teungoh peuplueng ata gob, maté. Mati tak membawa iman. Jangan. Kali nyoe adik-adik nyang galak-galak cok ata gob, ka jeuet piôh bang. Ilôn hana bisa, ilôn lagée nyoe Teungku, kon ilôn hana bisa kupiôh Teungku, kon peulaén. Lôn dari lam kandong ipeurunoe lé mak lôn meuju-meuju. Lôn piôh, cit ka diijazahkan Teungku, ijazah Teungku. Geuh nyoe bang. Meunyoe hana bisa cit awak nyoe piôh umpama meuju-meuju, beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan. Maksud jih, geuh nyoe. Di pancuri na peurasaan lagée nyoe deh. Nyoe tacok manok gob kon saboh-saboh cok. Bék ngon umpung tapeuék di meja. Hék that kamoe peulara manok, awak nyoe kuto. Ya. Ah, geuh nyan jih, beuna peurasaan. Acok rumoh jih saboh, rumoh jih saboh, rumoh jih saboh, teuk na man le-le cit lagée nyan. Mam nyan lagée nyan jeuet Teungku. Han jeuet cit. Bék nyoe pike ka jeuet han. Maksud lôn keuneuk peugah kon, bék saboh. Ah, geuh nyan. Nah, ya. Nyoe geutanyong lé malaikat teungoh. Peue buet kah? Pancuri malaikat. Curi peue? Pancuri meupeurasaan malaikat. Kemudian ada peuplueng ata gob, bék kancang-kancang dah. Ada peuplueng Honda gob, na 60 dong. Takot mati. Sebab meunyoe teungoh tapeuplueng ata gob, mati. Mati kita tak membawa iman ketika itu. Auzubillah min dzalik. Maka lihat dek, cobalah ya. Cok ata gob, peukureueng ju bibi peukureueng. Ha, jadi tempat pancuri na tingkatan masing-masing ji. Na tingkatan baruh, na tingkatan ateueh, tingkatan teungoh, na ateueh. Nyoe nyang baruh ha dumpeuna jih jeuet ji. Tunggeh jeuet ji. Tudong ban Honda gob jeuet ji. Nyang pokok jih peue nyang jih peubloe jeuet mandum jih. Ha, gitu. Nyang di ateueh nyan Honda-Honda, di ateueh nyan motor-motor lain sebagainya. Cobalah. Han akan beureukat umu tanyoe. Ha? Meunyoe tanyoe taudép ngon péng nyang tacok daripada barang nyang haram. Adik-adik dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dah ya, ureuëng nyang keudua hana meurumpok ngon Nabi, yaitu ureuëng nyang galak mabök-mabök. Nyang keulhèe, ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi nyang terakhir, ibu bapak, teungoh di akhirat, yaitu seorang yang benci kepada ulama. Benci keu teungku-teungku. Ureuëng nyang agak-agak meusuruban biôh, ureuëng-ureuëng nyang meukupiah hanjeuet ikalon, hana ikalon. Nyoe ureuëng nyang benci keu teungku. Ilôn kon peulaén benci keu teungku, teungku akai teungku, hancô that teungku, banci keu akai dong, benci keu teungku. Nyan. Bèk benci-benci keu teungku. Nyoe teungku-teungku lam gampông tanyoe inoe bèk benci-benci. Kadang bak teudeuh takalon brok ibu bapak, tapi nyang laén, teuingat lôn tuan dilèe satu sejarah, satu riwayat ibu bapak, ada seorang ulama, seorang teungku, bak lahé brok deuh, tapi bak hakikat batinnya sangat mulia ketika itu. Geunyoe. Tadi kira teungku. Watèe nyan, igeuhnyan geukeureuja tiep uroe, tapi geucok péng nyan geulakèe idin bak inong. Nyoe umpamai na péng 100 ribèe uroe nyoe atau 200 kan, kheun bak inong jih, "Dek, ha, nyoe ka mat ikah 50 ribèe. Lôn 150 ribèe." "Sép ka 50 ribèe, ah?" "Sép, Bang." Dah hana bang jok pih sép. Cit ka biasa sép tanyoe. Hana sama-sama kateun. "Alhamdulillah. Makasih, Dek." "Sama-sama." Iji malam iteubiet. Pat na ureuëng ibu bapak teungoh mabök-mabök, ipeubloe ie minuman keras. Kemudian ketika itu dia membeli minuman keras itu, semuanya dia beli. Kemudian jipuwoe u rumoh. Gob laén jikalon mak teungku. Jieb jih. Ya awak keudè, "Engku, teler jih engku." Sigogong lagi. Jeuet jih keunoe. Pasal lompang puwoe u rumoh. Kemudian teungoh na péng lom. Kemudian jak ho laén. Pat na ureuëng-ureuëng inong yang menanti laki-laki hidung belang. Dia datang ke sana masuk ke kamar dengan perempuan itu. Tapi meunan trok lam kama ibu bapak tuan ban bandum, ya. Kemudian beungoh uroe teubiet, kemudian lheueh tamong keunan siat teubiet woe lom u rumoh. Kemudian lheueh nyan, nyoe disaksikan oleh masyarakat banyak ketika itu. Bak saboh masa kakak, ngon izin Allah, di dalam perkotaan nyan bak watèe nyan, kebetulan Allah bak watèe nyan geucabut nyawöng hamba nyoe melalui malaikat Izrail. Meuninggai kon di rumoh, bak teungoh. Bak teungoh kota meuninggai. Tapi watèe teungku nyoe meuninggai watèe nyan, watèe nyan meuninggai, meusidroe hana tapeuduli manyèt. Ureuëng kalon dong, punah. Jadi tak lé kin tempu, mabök ya ki. Keu inong hanjeuet ikalon. Ayo. Watèe nyan sampai seorang amir, seorang pemimpin, nyoe basa tanyoe sidroe gubernur, trok keunan. Nyoe rasa lôn awak inong pakon rasa peduli. Oi, bak gampông, bang, bang, baca-baca nyoe soe, bak pane nyoe. Jadi nyang nyoe bunoe, pemimpin nyoe bunoe ibu bapak, nyoe bunoe nyoe, dipakai bajèe biasa. Hana iteupeue nyang raja, hana iteupeue nyang raja. Alah bèk lé bang peduli bang ya, manyèt ureuëng maksiat bak Allah Taala ya. Mabök siat ya. Meuinong akai. Akhirnya ibu bapak cok ngon daripada ureuëng nyoe bunoe cok, puwoe u rumoh, manyèt nyoe bunoe, kemudian inoe keu ibu bapak ureuëng nyang intat iwoe ju hana peduli. Raja nyoe duek inan. Inong nyoe meuimoe teuk inong i. Ya Allah, ya Tuhanku, lakoe lôn ka hana lé ka kupeugah bak gata dilèe, wahai lakoe lôn. Mudah-mudahan gata golongan daripada waliullah. Mudah-mudahan gata disolatkan nantinya oleh para waliullah dan para pemimpin Islam. Raja nyoe teuingat nyoe buet mabök, masa wali. Ah, tanyong bak inong, teuingat lom peue buet lakoe ka. Bapak, nyoe basa tanyoe, bapak. Inong hai teupeue nyang raja. Pak, ka lheueh lôn peugah bak lakoe lôn awai-awai dilèe, Pak, bèk ipeubuet-buet nyan, tapi ipeubuet cit. Lakoe lôn nyoe uroe jak keureuja, malam jiteubiet, Pak, pat na keudè-keudè minuman jibloe mandum trok u rumoh jiru mandum, Pak. Supaya aneuk-aneuk Islam tak dapat membeli minuman lagi. Bebe nyang mampu kamoe. Nyang pat dum kaca minuman hana ijieb nyoe pat teumpat ro minuman. Kemudian cok péng bak lôn kadang-kadang ijak bak teumpat-teumpat nyang awak inong nyang menanti hidung belang, kemudian dia masuk ke dalam kamar. Padit kah simalam? Sijuta umpama ipeugah atau 500 rubèe, nyoe pat péng 500 rubèe, bèk ka kumiet lé agam laén kaya éh ju. Kemudian lakoe lôn iwoe. untuk mengurangi beban kemaksiatan ureuëng Islam. Nyoe sabe dipeubuet. Jadi, keu lôn peugah nyoe saboh masa singoh hana soe tem kumiet gata, hana soe tem jak saweue gata, hana soe tem peuseumayang manyét gata, tapi jiseuôt bak lôn. Teunang tong kah? Lôn singoh, lôn meuteukeudi maté, beuyakin kah nyang tukang peuseumayang lôn raja tanyoe, nyang tukang peuseumayang lôn para wali Allah nantinya. Inoe keuh jibuka rahsia lé raja. Inong geuteupeue. Bu, lôn raja. Insya Allah, lheueh suboh singoh beungoh lôn hadir keunoe, lôn pakat para ulama untuk peuseumayang manyét nyoe. Bak lahé ibu bapak bak ureuëng gampông anco, tapi bak batin di antara dia dengan Allah itu terjalin adanya. Maka, meunyoe teukeudi tanyoe banci keu teungku, banci keu ulama, ingat ya, lidahnya para ulama itu racun bagi kita. Sikrek ikheun lé ulama, anco tanyoe singoh. Maka bék beungéh-beungéh keu ulama, bék benci-benci keu ulama. Ureuëng jak beuet bék beungéh. Ureuëng tanyoe aneuk-aneuk miet dayah nyang jak beuet bék beungéh. Sabab pakon? Na sidroe ureuëng, "Iza marra muta'allimun 'alal balad," meunyoe 'alal qaryah, kalau seandainya na sidroe aneuk beuet melintasi satu kampung, ya, "Rafa'allahu 'azaba arba'ina yauman." Allah akan angkat 40 uroe azab daripada kubur tilkal qaryah, daripada kubu nyang na di gampông nyan. 40 uroe. Meunyoe lewat mantong aneuk dayah ureuëng nyang meununtut iéleumé, 40 uroe geuangkat azab kubur lé Allah Subhanahu wa Taala. Leubeh. Maka bék benci kepada ulama. Tanyoe jinoe kakak meujilbab. Tanyoe jinoe kakak nyoe Islam. Tanyoe jinoe nyoe bisa beramal. Nyoe hana putôh daripada berkat perjuangannya para ulama yang membimbing akidah dan syariat tanyoe. Meurumpok ngon Nabi tanyoe hantom. Duek ngon para sahabat kita tak pernah. Tapi kita sekarang tahu memilah dan memilih mana hak dan mana yang batil, toh nyang beutôi, toh nyang hareuem. Tateupeue tanyoe jinoe nyan bandum adalah berkat perjuangannya para ulama dulu dalam membimbing kita umat manusia. Maka kakak abang-abang tuan bandum, bék benci keu ulama. Bék le takomen awak nyoe bak TikTok dan bak YouTube keu ulama. Ketikan kalian itu, jari kalian nanti akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ulama nyoe kekasih Allah walau kana fasikan, sekalipun awak nyan fasik. Sebab pakon sidroe ulama ketika berbuat dosa, tahu mereka cara mandi. Sabon na bak awak nyan. Han saban lagée tanyoe. Lagée nyan. Jaga lidah, bék benci kepada ulama. Bék benci kepada ulama. Meunyoe lagée-lagée lôn hana masalah, lôn kon ulama. Tapi lagée abu-abu tanyoe, gurée-gurée tanyoe, walid-walid tanyoe, dan lain sebagainya, jangan pernah tergelincir lidah kalian untuk mengomongin mereka. Jangan pernah. Peuteun, leubeh gét awak nyoe kab lidah daripada kheun keu ureuëng nyoe nyang mulia nyoe. Malapetaka bagi tanyoe. Dan ureuëng nyang kheun keu ulama tak akan pernah bertemu Rasul nantinya di akhirat. Tepatnya, pertama di padang mahsyar, yang kedua di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Ingat ya. Al ulama'u warasatul anbiya, ulama nyoe keluarga dan pewaris Nabi. Yang benci ke ulama sama artinya benci kepada Nabi dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alasan dumpeue jeuet nyoe beugöt. Dumpeue jeuet. Oh, ulama nyoe lagée nyoe, lagée nyoe, teungku nyoe ulama su, teungku nyoe ulama hana su, teungku nyoe ulama. Pat tateupeue ulama su? Tahukah kita keadaan batinnya dengan Allah Subhanahu wa Taala? Tahukah kita? Nyang keu nyan. Ai nyoe teungku ka meuliah-liah dak bak pemerintah macam itu gajah guda. Banyak ulama dulu itu ibu bapak lôn tuan ban bandum yang tamong dalam pemerintah untuk memperbaiki pemerintah itu sendiri. Di zaman Sultan Iskandar Muda nyan, para ulama-ulama cit bak pemerintah. Meunyoe hana ulama pemerintah, hanco pemerintah tanyoe. Kon lagée nyan jih. Jadi makna jih bu bapak, jangan menghukum secara zahir. Meunyoe untuk kheun-kheun bék hukum secara zahir. Meunyoe ka pasti baru. Maka jih untuk kheun keu ulama, meunyoe mantong ikheun lé ureuëng ramé ulama nyoe ulama su, kalau tanyoe gohlom meuteumé bukti, haram bagi kita ikut-ikutan di sana. Haram. Meunyoe tanyoe hana meuteumé bukti. Hana sép tanyoe mantong kalon bak video mantong tapeugah nyoe ulama su. Teliti. Keu nyan. Hadirin ibu bapak tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan ngon berkat Maulid Nabi nyoe tanyoe bisa meurumpok ngon Rasulullah teungoh di akhirat. Amin. Aja pada meudoa di ureuëng nyang tahu dengan pada karat ni kapot tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyaikhina, li jiranina, li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asaa ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.